Drug trafficking muthanaba Modi leingakna lawriba phirep Home Minister Amit Shah na henna khongpham chetsinkhre. Prime Minister Narendra Modi na Luchingba leingak asina leibak achidagi drug trafficking singbu maru phangna muthanaba sangsilakliba war on drug ki khongthang henna achetpa phirep amaga loinana Home Minister Amit Shah na leibak asidagi drug trafficking maru phangna muthatkani haina amuka hanna warep lauduna khongpham chetsinkhre. Home Minister Amit Shah na mahaki official microblogging site X ta thadorpa chirol amada sendongi da khallaga leibak asigi inkhalagliba naha singbo drug ki lamda thuanduna amamba lambida pusiliba drug trafficking singbu Narendra Modi na Luchingba leingak asina cherak pinanaba khongthang kaya paikhali Narendra Modi na leibak asidagi drug trafficking singbu maru phangna muthatnabagi sangsilagliba khongthang asigi saruk ama oina makhadagi mathak amadi mathaktagi makha yauna apanba amata yaudana investigation chathaduna leibak asida leiriba tongan-tonganba kotada drug trafficking singa mari leinana chathaba case 92 da mara lairaba drug trafficker 18 faduna cherak pikre. Narendra Modi na Luchingba leibak asina leibak achidagi drug trafficking singbu maru phangna muthanaba khongjang henna makhadana changani haiba Home Minister Amit Shah na phongdorali. Amit Shah na ngasi mahaki official microblogging site da thadorkiba warol ase ngarang Manipur da thokliba irang asiga mari leinana India lengang na Manipur da President rule thamjilakraba madungda ingtaba tangdulaitaba hanjilaknabagi pandamda security force na lokhalakliba thodang singi matangda chair lauduna pangthokiba security review meeting aduda Manipur dagi drug trafficking maru phangna muthanaba mifam aduda Taruk yariba lengaki makok thongba official ting amadi security agency singi tongan ba top official tingda khangan kiba adugi matungda ngasi mahangna amuhanna warol asi phongdokibani. Luchingba saba singna pham munnaringai leibak miyamdi wabana kham thengle aikoi miyoibana maratamna ingna panba kunai aduta pupamnai nungai yaifaba kunai ama lingba haibase leibak aduda leiriba miyoi pumnamangna nungsi chanana leiminabaga loinana phuru khudingmangna pukchel phajaba haibasina pumnamaki maru oiba haibadi leibaki sel thungi phibam lengaklon amadi thakchi kasi haibasina kunai ama lingbada changba fajaraba wafam kayamarum ase leibak aduda leiriba phurup sing aduna phatrabadi aremani state asida laik laisu hairaba miyoi singi marakta kunai gi bidraba miyoi kaya lairabra haibasini makoi singa china maranai gi oiba sendan lambigi poram kaya bu manung hanjina khangba ngami maranai oiba sendong ka hena fangnaba honabada leibaki amasung khunai gi mangadaba kaya bu khanthaba tawdana fata lausing kaya sijinabadagi amasung mapa leibakta sel thadokpa helakpa amadi industrial policy fail oirapa kaya dagi leibak ase sel thungi phibam falaktabani haibasi law and order gi phibamda akaiba amasung oihanbagi masangni miyamna thagalakpa musing loinana makoi amadi lenga ki thaumi singi employees singi marakta wakal piksinba amasung maranai gi oinadi wakal chawthokpa miyoi kaya marum yaubana lenga longi wahan tokpu mirai ki aduna leibaki law and order gi phibamda akaiba piba horakpa kaya bu thingba ngamhodaba madi ngamlaktaba yabagi wafam kaya marum lagli miyamna thagatkiba miyoi sing aduna so miyangi wakatbu tabiba walakpa amadi miyamna so mihusingi thongna poram kaya bu lawbiba watpa asina nakal animakta lainariba mari adu phaba walakpadagi leibak asida law and order gi phibam fasilaktabani amaromda lenga ki loisang singda leiriba employees singi marakta so employee masel gi marakta lainariba mari falaktaba thakji kasi wanarakpa kaya marum leibana lengak lonbu tungoinaram laga loinana leibaki law and order gi phibamda akaiba pirakpa singbu laksinba ngamlaktabadagi tanja adu yamna nakna leirabra haibadu nadaba ngamde tasengna aikoi masel lising sina leikrabadi mamai thangda aikoi gi fajaraba democracy gi saktam ase mangkiba yabagi akiba leifam thoi loinana kanagumba matana lengalon gi mapimapa oirakpa ngamlaktabadagi oithokba lei malenge atai leibak singna science and technology gi lamjenda kham thengna khumang chausinkhrabasu aikoi gi khunai sigi miyamna haujita khunda leitabadang tongan taningbagi wakhalon saganarakpa kanglum asel makok oiba tanarakpa nungsinadaba matau utpase tungkoina aikoi pumnamaki laibak thibani haibase amuk nainadrabasu pumnamangna khangnarba wafamni aikoi masel nungsinadaba matau utpa ungkhanaba kaya thadolaga nungji chanana leiminaraba matamdata leibaki sakhoi khongthangi thauram kayada mateng chauna oigani haibasini haujis state asida miyamna sahi mangagi hak sinaduna luchingbani haina thagatkiba luchingba sabasing asina makoi machelgi marakta pukchel khoijel dinaraktaba khunai asigi haiba wakhalol adu machet ama phauba yaudaba famthol munaba madi amana amabu
lakthunabagi lanfamda ngasidi iramdam asi mapi mapa laitaba kangkhong chaiba lamdam ama haibadu oire masagi mapung phana majority leijariba BJP lengaki Luchingba and Birena pamda center gi NDA lengaki Luchingba singna namduna pham thadokhankhre BJP ge MLA singi marakta su khaibung nakpak tanaraktuna Luchingba munabagi lanfamda Luchingba khanba ngamdana leiri masigi khudong saba lokduna hodi state asida president rule thamjinduna center na state asigi miyambu nungsiba saduna makoigi apamba maikaida punanaba honari haukiba tha kunithoi rom asida kuki narco terrorist singna tonganba leibak ama natraga union territory gi demand tawduna hingsa gi thabak chatharakpadagi sing yauna tampagi tongan ba district singda leijaramba yelhomi purup singda achoba singnaba ama piduna lagli leibak ki asuk luraba tanfama sida president role thamjinduna miyangi santi adu munkiba haibasi pumna mangna apamba haibadu oidri ngasidi adum haukragani adubu hayengna kari oirakani haiba wakalda tumba saba khangdana masa maso amadi khunai sigi wakalda mama oibi sing udang pifam kangdana pendabu kholaw kaya lauri ima singi kholaw asi kanana tabi kani haibasi aikhoigi mangda tariba achawa wahang amani ima singi wakat tabi naba leitraba matam asida tungi mirol asigi khallaga aikhoi pumna mang mikap thokpa madam oire Manipur da thuba matamda mausagi punchida hanjilagani haibasi aihagi thajabani Minister Ram Megawal Manipur ki issue da center na lumna lawdaba leite Manipur da oriba phibam union government na yamna sensitive oina lawi athuba matamda Manipur da mahusagi punchida hanjilagani haibasi aihaki thajabani haina Union Law and Justice Minister Arjun Ram Megawal na phongdokre Union Home Minister Amit Shah na chair lawduna ngarang Manipur issue gi matangda Delhi da security ki high level meeting pangthoktuna Manipur gi matangda directive kaya ama pikraba matung ngasi pangthokiba press conference amada Union Law and Justice Minister Arjun Ram Megawal na mathaki wafam ase phongdokibani Union Minister Arjun Ram Megawal na hai Manipur gi issue asi center na yamna hakchinna lobada natana Union Home Minister Amit Shah na yamna kupna monitor tawduna laglibani Manipur gi wathok asigi matangda Rajya Sabha amadi Lok Sabha ani makta kayarak hana khanaba laikhre haujikti Union Home Minister na akanba thabak ching laukhatuna Manipur miyamna thengnariba chathok chachin gi yauna khudong chadaba kaya kok hanaba akanba wafam sing ngarang thamkhrabana soidanamaki Manipur da mahusagi punchida hanjilagani haibasi aihaki thajabani hainasu Arjun Ram Megawal na makadana phongdoki Indo-Myanmar gi ngamkai oriba Mizoram Crossing Point 1 dagi Assam Rifles singna amadi Mizoram gi Jokhautar Police ki apunba team amana malengi kaithel da lupa crore hompu ka lakh hompunitoi gi senfam oigadaba methane phentamine tablet sing fagale hairi Governor na laukhalakliba khulai khusinabagi thabak ache sing amasung dam animakta sapmanana paikat piu santi bala Manipur gi Governor Ajay Kumar Bahala na thokiba order gi matung inna lo na yadaba khulai paiba singna manak nakpa police station sing amadi security force sing da khuchinana ba laukhalakliba khongthang asi Manipur gi sing amasung tampakta paikat kadabani haina singdamai tu lilong apunba mera paibi lukki General Secretary Shanti Bala Khaidem na phongdokre wafam asing asi Manipur Press Club ki Kaubru Hall la pangthokiba paw gi mifam amada Shanti Bala na phongdokibani mahangna pawmi singda makata na phongdokibadi Manipur da haukiba zahi lising ani kulhumdoi gi me homdagi hauduna ngasi pawbada chataragli balana sida India government amadi security force singna matau ningthina tarokdabadagi masagi mapuru kanjana ba khungak pa singthorakibani khungak pa isa kaya thoraktrabadi lamdam asida leiriba mitai purup ase mulambasu yai maramaduna khungak pa phaba punba amade khulai phagat pagi thabak chatariba asi nakal animakda sapmanana tawbada tampagi mafam ching khaktada tawrakpa thoklabadi lamdam asida leiriba mama oibi kaya akan makongjang changchinaba sem saduna leire haiki yumlakta nomai kapsilamagi thawongbu yaningdaba phongdoktuna wakat mifam chathakre Miyam kungna taba yumlakta nomai kapsinduna aki akhang pokhanba yaningde haiduna ngasi sagolban Bijay Gobinda Maira paibina sinduna wakat mifam chathakre wakat mifam aduga mari leinana sagolban Bijay Gobinda Maira paibigi president Laisram Ongbi latana phongdokibada haukiba February 19 gi numidang pung 10 rom tarakpa matamda Sagolban Bijay Gobinda da Maira paibi RK Ongbi Sonia gi yumgi geta sakangdaba miyoi singna nomai round ama kapsilamagi thawong ati yaningde karigumba yaningdaba kaya leirabasu wari sanaduna warosin pura u nungaitaba magidamang nomai kapsinbagi thawong ati makatana tawbiganu thawong adu kanana karigidamang nomai kapsilamlibanu haibadu athuba matamda khanganbirau haiki
Myanmar pro-democracy movement lakpadagi senthorokpa Myanmar macha 34 lakh legally Thailand da leiri illegally sanglaktuna leiribana 5 lakh Myanmar machani refugees sing Thailand manungda profession kharada athingba thamli maruoina driver body massage street vendor amadi tourist guide ki thabak tawba Thailand manungda yahande refugees sing in manungda Myanmar macha lising manga henbadi Thailand manungda crime tawbagi criminal cases chenabagi Thailand government ki logi matung inna faraga thamli hairi